A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu sedaya hadirin jamaah Masjid Baitul Iman Surya Regensi yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab hadis Riyadhus Shalihin, pertamanan orang-orang salih yang dihimpun oleh Al-Imam An-Nawawi. Sekarang sampai pada lafaz wa annahu qala. Wa annahu lan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi li aliyin maring Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Baginda Nabi pernah menyampaikan kepada sahabat Ali, tepatnya ketika itu di dalam peristiwa perang Khaybar, yang mana bendera Islam niku kepemimpinan ketika itu diserahkan kepada Sayyidina Ali. Tapi meskipun begitu, baginda Nabi memberi pesan seperti ini diantaranya kepada Sayyidina Ali. Fa wallahi la ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min khumrin na'am. Fa wallahi mongko demi Allah, la ayyahdiya yakti utawi oleh yenton bisa nuduhake si la ayyahdiya yakti utawi yento oleh nuduhake sapa Allahu Allah bika sebab sira. Bak niku bak sababiyah. Sungguh Allah memberikan hidayah lewat kamu kepada rajulan wahidan ing wong suwiji. Jangan menganggap karena sudah mendapatkan kepercayaan memimpin pasukan di dalam perang Khaybar itu kamu menganggap itu segala-galanya. Ada lagi yang lebih istimewa. Nopo? Membimbing, menuntun, menunjukkan seseorang kepada kebaikan, meskipun hanya dapat satu orang saja. Niku maksudnya la ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan iku khairun luwe bagus laka kedue sira min khumrin na'ami tinimbang piro-piro unta abang. Zaman sakmonten niku kendaraan sing paling mewah niku unta, dan unta yang paling mahal itu adalah unta merah. Ketika itu coro sak mangke apa kendaraan sing paling mahal kelas Lamborghini dan apa misalnya. Kamu bisa menuntun satu orang saja sehingga Allah kemudian memberikan hidayah kepada orang tersebut lewat kamu. Sebab bimbinganmu itu lebih baik dibandingkan kamu memiliki banyak kekayaan, dibandingkan kamu memiliki banyak jabatan yang diteruskan.
Sebab kebaikan yang ditularkan kepada orang lain itu pahalanya akan mengalir juga kepada kita yang memberikan petunjuk, arahan, bimbingan. Bahkan meskipun ketika orang lain yang kita beri petunjuk, bimbingan itu kemudian mengajak atau membimbing orang lain lagi, maka sedemikian itu seterusnya. Yang awal itu terus mendapatkan pahala-pahala dan itu akan dibawa sampai di akhirat. Regone digowo sampai tutup akhirat itu loh yang tidak bisa dikalahkan dengan kekayaan maupun jabatan yang tidak digunakan untuk kebaikan. Tapi digunakan untuk kebaikan juga nggak istimewa, karena itu juga menjadi pahala sampai akhirat. Tapi kalau hanya menjadi kebanggaan dan kesenangan dunia, selesai dunia, berakhir pula kebahagiaan dan kesenangan itu. Tetapi pahala dari setiap nilai-nilai kebaikan yang kita tanamkan, setidaknya kepada keluarga kita, yang dimaksud rajulan wahidan itu kalau kita tidak mampu kepada orang lain, kepada anak, istri, keluarga terdekat kita pun itu istimewa. Karena itu akan menjadi bekal tambahan kita di akhirat. Niku sing nilainya khairul laka itu karena sifatnya abadi, kebaikannya itu. Faro'aitu mongko ningali sapa ingsun Imam Nawawi. Dengan keterangan seperti ini aku kemudian menjadi yakin an ajma'a ing yento ngumpulake sapa ingsun mukhtasaron ing ringkasan perkara kang diringkes. Mukhtasar itu lafadznya sedikit tapi isinya itu banyak, maknanya singkat, lafadznya singkat tapi maknanya itu luas. Niku mukhtasar, ringkasan. Minal ahadits shahihati kang saking piro-piro hadis kang sahih. Aku ambilkan dari hadis-hadis yang sahih. Mustamilan hale mencakup, nek kiai biyen maknani mengku, memuat, mencakup alama ing atase barang yakunu kang ana apa ma ana iku torikon dadi dalan li sahibihi kedue wong kang duweni nguasani ngelakoni ngamalno ing kitab mukhtasar niki. Niki lho jarine mukhtasar niku kitab Riyadhus Shalihin sampeyan tebel niku jarine mukhtasar. Nggih. Sebab Imam Nawawi niku duwe karangan kitab sing besar namanya Al-Majmu' Syarah Muhadzab, itu 27 juz. Sak menten iki 17 kabeh. Niku syarah Muhadzab ulama biyen nggih. Fasilitas terbatas tapi karena kemampuan yang keras, cita-cita yang tinggi, saged nulis niku 17 juz. Kertas angel, alat tulis niku sulit tapi bisa. Samangke niku nulis niku mudah. Bisa nulis di laptop, tidak harus di kertas, bahkan bisa menulis di HP sambil di perjalanan, di atas kendaraan saged. Nek rumiyin mboten saged ngarang kitab dhuwure unta ndak bisa. Ndak iso nulis dhuwure kendaraan. Artinya orang sekarang itu punya waktu yang lebih luas, lebih banyak untuk menuangkan karya-karyanya sebenarnya. Fasilitas juga banyak. Kali klik wonten mawon wis ilmu-ilmu niku tersaji nang Maktabah Syamilah. Kitab-kitab itu pun rupa file-file itu sehingga mencari itu lebih mudah, tapi himmah, cita-cita, niat tidak bisa mengalahkan orang terdahulu. Rumiyin kuwi enten namine sing sampai sak mangke niku Tarikh Al-Baghdadi. Niku pun 500 tahun yang lalu. 80 juz, Pak. Kitab itu 80 juz. Nulisnya itu kapan gitu?
Awak dhewe duwe ngoten macane yo kapan? Sekarang belum pernah ada seorang penulis sampai nulis 80 juz. Walaupun disebut ensiklopedia. Sekalinya nih sing enten sampeyan niku al-mausu'ah, al-fiqhiyah, al-kuwaitiyah. Niku tim orang banyak. Sampeyan bagian kitabut thaharah, sampeyan bagian kitabus shalah, sampeyan bagian kitabus shaum. Niku tim orang banyak niku 42 juz. Itu tim orang banyak. Kalau kemarin tumbas kitab teng ngene Makrot pameran teng Mesir niku kumpulan fatwa-fatwanya mufti Mesir niku. Mulai tahun 1893 tapi ten sampai terakhir wingi niku 46 juz. Niku 46 juz, tapi niku kan hasil fatwa, bukan hasil karya tulis. Fatwa yang dikeluarkan oleh mufti Mesir. Zaman akhir itu kelemahannya jadi namanya semangatnya itu, cita-citanya itu yang boten iso kalah wong biyen itu. Aku kemudian merasa yakin perlu untuk mengumpulkan hadis-hadis yang sahih yang di dalamnya itu memuat sesuatu yang bisa dijadikan jalan pegangan bagi siapa saja yang menghafalkan, yang mengamalkan, yang memiliki kitab ini. Mulane kula saranno jenengan gada kitab Riyadhus Shalihin. Boleh beli yang tapi sing enak sing ono bahasa Arab sehingga bisa menyimak. Nek jenengan tuku sing terjemahane mboten saged nyimak teks lafaz yang saya terangkan. Mungkin jenengan saged nyimak. Sekarang ada yang bahasa Arab atau bahasa Arab plus ada Indonesianya. Sebelah kanan bahasa Arab, sebelah kiri Indonesia. Ya, otomatis lebih banyak. Jilidnya lebih kan. Ditungakno oleh Imam Nawawi, orang yang memiliki ini menjadi jalan ilal akhirati, marang akhirat, menjadi bekal dia perjalanan menuju akhirat. Wa muhasilan lan bisa ngasilake apa mukhtasar niki li adabihi maring adab akhlak tata kramane sahib, orang yang memiliki kitab atau yang mengamalkan isi dari keterangan-keterangan dalam kitab ini akan menghasilkan bagi akhlak adabnya, baik yang al-batinati kang bangsa batin jero, wa dhahirati lan bangsa dhahir lahir. Wong Jawa niku biyen ndak bisa bunyi do. Dot niku mboten saged. Muni do niku dadine lo, sebab ana niku hana caraka data sawala. Mboten enten do niku mboten enten. Sehingga dot itu kalau orang Jawa diterjemahkan la, lo. Dot itu lo. Fardu itu dari perlu. Perlu itu asalnya fardu. Aku perlu itu fardu. Munifak boten isok dari p. Fardu dari parlu. Du dari lu, perlu. Ramadan dari ramelan. Rumah sakit TNI Angkatan Laut itu. Niku ramelan niku maksudnya Ramadan. Ramadan itu dari ramelan. Niku wong Jawa biyen. Nek sak mangke pun lidahnya sudah alhamdulillah nggih, semakin banyak guru ngaji, guru Quran pun fasih-fasih sedaya. Biyen ngarani Raden Fathah nggih, Raden Patah. Raden Fathah nggih, Patah. Niku Ramadan dari ramelan. Mohon maaf lahir niku nggih dohir maksudnya. Muni do niku gak iso. Dohir dari lahir. Lahir batin niku sisanya itu. Lahir batin niku dohir batin. Tapi wong biyen gak iso muni do nggih dadine lahir. Sampai sak mangke malah menjadi bahasa Indonesia kan. Padahal niku asalnya nggih adopsi dari bahasa Arab dohir. Al-batinati
wa dhahirati. Dhahir dadi lahir. Nggih mboten napa-napa, sing penting maksude padha. Wong bahasa itu memang begitu. Semua bahasa itu menyerap dari bahasa yang lain, mau tidak mau. Hasil dari interaksi manusia. Terpengaruh oleh bahasa. Waktu kita alit boten kenal istilah download, upload, boten enten. Samangke lare samangke kenal. Cara biyen nopo? Gak ono, ndak terbayang ada bahasa download, upload, file. Yes, boten kenal. Karena bersentuhan dengan manusia yang lain, pihak yang lain, terpengaruh. Indonesia ini apalagi? Ya teko Arab, teko Belanda, kulkas, perahu, boat, itu kan bahasa-bahasa Belanda. Jami'an tur ngumpulake. Kitab ini mengumpulkan isinya niku komplit litarghibi marang hadis-hadis yang sifatnya itu targhib, memberi kabar gembira. Ya sama kita targhib. Wong sampeyan itu berusaha mengadopsi tapi dia tetap meleset. Sebab bahasa Arab itu kalau ditulis dengan bahasa Latin tidak bisa seperti aslinya, kecuali lidah yang mengerti bahasa aslinya. Ngerti tulisan Arabnya dia tetap diucapkan sesuai bahasa Arab. Tulisannya Riyadus, ya tulisannya DL, Riyadus Solihin. Mengumpulkan litarghibi marang hadis-hadis yang berisi kabar gembira, tabasyir. Wa targhibi lan hadis-hadis yang berisi tentang tanzir, mengingatkan, hati-hati, tentang kebaikan, pahala, surga, keimanan, fadilah, keutamaan itu sing tabasyir. Tentang dosa, neraka, siksa, niku tarhib. Wasairi anwa'i adabi salikin lan sekerine piro-piro wernone maceme adab akhlake salik, orang-orang yang berjalan menempuh menuju keridhaan Allah, berjalan menuju Allah, mencari keridhaan Allah. Akhlaknya bagaimana? Bekalnya seperti apa? Di dalam kitab ini nanti juga akan dijelaskan terkait hadis-hadis yang bisa menggerakkan hati kita untuk semangat terhadap kebaikan dan menjauhi keburukan. Min ahadisiz zuhdi misalnya, bayane saking piro-piro hadis terkait dengan zuhud, hidup sederhana. Ini penting dunia niku. Kesederhanaan itu perlu supaya kita itu menjadi orang yang tidak mudah terombang-ambing oleh wolak-walik dunia nih. Orang kalau sudah pakem dengan gaya hidup seadanya, sederhana itu ono mawon niku santai. Tapi kalau dia itu mudah ingin, mudah kepingin, nah niku gampang bingung, gampang terombang-ambing. Sederhana itu penting. Meskipun kaya, meskipun memiliki harta yang melimpah, tapi dewe sederhana. Itu aman. Tidak diperbudak oleh dunia. Wariyadhatin nufusi lan riyadhae piro-piro nafsu. Melatih diri, melatih hawa nafsu, digembleng, dididik. Sebab kecondongan nafsu itu mengajak kepada keburukan. Kalau tidak dididik, kalau tidak dilatih, kalau tidak digembleng dengan riyadhah, dengan latihan sabar, latihan menahan emosi, latihan menahan lisan dari berbicara yang tidak perlu, mengendalikan tangan, mengendalikan kaki, mengendalikan mata. Ini perlu latihan.
Riyadhah, telinga, perut, supaya tidak sembarangan melakukan, mengucapkan, melihat, memakan, tapi dikontrol dengan kedisiplinan. Sebab nek boten condonge nafsu niku selalu nang elek-elek. Innan nafsa la ammaratun bisu. Nafsu itu selalu berusaha mengajak kita untuk kepada keburukan. Illa ma rahima rabbi, kecuali yang dirahmati oleh Allah Tuhanku, kata Nabi Yusuf cerita ayat ini. Dirahmati itu kita perlu memantaskan diri, melayakkan diri untuk supaya kita dirahmati ini dengan melatih. Wa tahdzibil akhlaqi, lan berseni akhlak saking kebiasaan-kebiasaan yang tidak baik. Wa taharatil qulubi, lan ngresiki berseni ati. Wa ilajiha, lan nambani ati. Nek kotor diresiki, nek atine niki penyakitan, hatinya itu busuk, hatinya itu jahat, wah niku kudu ditambani. Dan niku jarang. Orang itu sering cepat segera ketika yang sakit itu adalah jasmaninya. Tapi ketika yang sakit itu ruhani, bagian hati dalam, yang sakit saja seringkali tidak merasa kalau dirinya itu sakit. Kita mungkin sehari bisa 5 kali membasuh muka, membersihkan wajah dengan wudu, atau bahkan dengan mandi sehari 2 kali. Tapi berapa kali kita membasuh hati kita, membersihkan hati kita, mencari apa yang kotor, yang sakit di dalam hati kita itu, lalu kita bersihkan, kita obati, kita cari obatnya. Kita niku cepet nek budal nang dokter, budal nang apotik akibat sakit jasmani. Tapi kalau ketika yang sakit itu ruhani, orang lain yang merasakan, yang sakit tidak merasakan. Orang lain yang tersiksa, terdolimi, pelaku ini gak kerasa nek dheweke iki bermasalah hatinya niku gitu. Nah niku kitab niki menuntun kita thariqan li sahibihi ilal akhirah. Wasiyanatil jawarih, lan juga berisi hadis-hadis yang menerangkan tentang siyanatil jawarih, menjaga anggota tubuh. Cara Imam Ghazali diringkas saja 7 saja dari seluruh anggota tubuh kita, itu 7 yang terpenting yang harus kita jaga. Dari atas ini mata, kemudian telinga, kemudian mulut, kedua tangan, perut, kemaluan, dan kaki. 7. Itu niku nek iso njogo, berarti kita sudah menjaga diri kita seluruhnya. Mata jangan sampai bermaksiat, jangan sampai kha'inatal a'yun, kata Allah. Allah mengetahui mata yang berkhianat itu seperti apa. Telinga, mulut jangan sampai mengucapkan hal-hal yang mendatangkan kemurkaan Allah. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, atau lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan 'indallah an taqulu ma la taf'alun. Kenapa kamu mengucapkan sesuatu yang tidak kamu kerjakan? Allah murka besar. Kamu bisa mengucapkan tapi kamu tidak mengerjakan. Berat nih urusan lesan ini. Kalau biar mantun mondok 2005 Agustus dijak wong ngaji niku mboten tau purun, Pak. Kula purun niku baru Februari 2006. Nggih. Niku setelah Gusti Allah maringi futuh ngerti, diparingi niat kula niku. Kula durung nemu niat niku mboten wani. Nggih. Akhirnya kula nemu niat pas sawanten Yai Iskandar almarhum kriyan niku. Padahal kula mboten nate mlebet pondoke. Napa malih salaman kali beliau mboten. Mlebet pondoke padahal kriyan sepanjang niku nggih cidhek. Gak sampai 10 kilo. Nah, niku tiba-tiba setelah sowan niku kali Gusti Allah ati niki dibuka. Iya sih wong iku ana panggonane dhewe-dhewe,
Ono sing didadekno guru, ono sing didadekno pegawai, pengusaha, pedagang, dokter, nelayan, petani. Wis kabeh iki manfaat di tempatnya masing-masing. Perlu kabeh ini penting, tidak ada yang tidak penting. Profesi apa saja itu semuanya penting bagi kehidupan dunia itu. Asalkan tidak meninggalkan ibadah, asalkan dalam kejujuran, kebenaran, kabeh itu sayang. Semua akan bisa mengantarkan kita dengan baik di hadapan Allah. Wis mungkin panjang Gusti Allah ndekek aku iki untuk bagian ngaji ini. Maune nggih wedi ngoten niku, Pak. Wedi. Kena 50 nama la taf'alun kabura maqtan indallah. Kena ayat atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitaba afala ta'qilun niku nggih sinten wani ngoten niku. Sing wani kan sing mboten ngerti ngoten-ngoten niku royokan. Aku ya iso. Kena ayat atamuruna nasa bil birri. Kenapa kamu mengajak memerintah manusia kebaikan sementara watan sauna anfusakum, kamu melupakan dirimu sendiri? Padahal wa antum tatlunal kitab, kamu membaca kitab. Afala taqilun, gak mikir aja ora mriki, gak mikir. Ngoten niku yo napa jange terusno kena ayat ngoten niku. Tapi di sisi yang lain di falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyundiru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Niku nggih mendorong niku ngongkon maju. Mbok yo untuk masyarakat iku aja kabeh budal perang, aja kabeh dadi dokter, aja kabeh dadi pengusaha, aja kabeh ana sing budal ngaji. Golek tafaqquh fid din, ngerti agamane, ajarane, syariate. Engko nek wis mulih waliyum diru qaumahum, nek wis mulih ngulang-ulangno, ngajar-ngajarno, ngelingno umate niku la'allahum yahdharun, supaya kabeh iki iso ati-ati, kabeh iki iso selamat. Mboten kabeh, mboten perlu kabeh dadi kiai mboten. Nggih, mulane nek kula pesen jenengan nek duwe anak pinter. Anakku ini kok kelas 1 ranking 1 terus sampai kelas 6 pun niku jenengan cepet-cepet nek cara kula niku jenengan masukkan ke pesantren yang mencetak untuk menjadi ulama. Soalnya pondok sak mangke niku luwih kata kaya asrama tok. Lebih banyak seperti asrama saja. Isine niku kurang. Nggih. Cuma mengandalkan tahfidz wonten mawon, tapi isine niku kurang. Pondok-pondok sing memang betul-betul menempa untuk mendapatkan bekal yang banyak. Jenengan cek pelajaran ini kono nahwu sorofe napa mboten enten nek cara diterusno wonten fikih, kaidah fikih, usul fikih, balaghah, mantek, bayan, ma'ani wonten-wonten niku. Sehingga punya niku penting sebab nek sing dibudalno mondok sing kok bakale dadi calon ulama niku wah iki sekolahe bodoh iki ndok manakal dipondokno ae. Kan wonten kadang-kadang ya. Nakal-nakal tak pondokno lho. Lah niku nek mari mondok mulih dadi kiai padahal niku biyen niku ya dedel, nakal. Bagaimana dia bisa bagus di dalam memahami? Wong dasar memang kemampuan ini terbatas. Boten kabeh niku diparingi cerdas lah. Nek cara kula nek ngaji nduk guru-guru niku murid jenengan Bu, nek ate ana sing pinter jenengan dorong untuk ngandhut nang pondok niki kula dudukno pisan sing betul-betul bisa menghasilkan ulama ngoten niku. Siyanatal wasiyanatil jawarih, mengendalikan tubuh kita ini. Wa izalati wijajiha langi melenceng. Jenenge menungso niku nafsu niku awak niku nggih kadang menggak-menggok. Kepengaruh kanca, kepengaruh lingkungan, kepengaruh bacaan. Sing maune lurus niku iso menggok, tapi dengan ilmu mulane ngaji niku perlu rutin ngeten iki. Nggih. Talaki ngeten iki ketemu guru ana kitabe. Iki penting. Kula mboten tahu ngaji sing gak ana kitabe mboten nate. Kecuali ngaji walimah nggih. Kecuali ngaji walimah. Nek ngaji walimah nggih wong dadakan niku sekali ketemu. Kadang karo tuan rumah nggih mboten kenal,
napa malih masyarakate. Nggih wis poin penting ngoten tok, tapi nek ngaji sing sifate gawe bekal do akhirat Pak, mboten gawe hiburan. Nggih, nek ngaji gawe hiburan nggih setahun pisan mboten napa-napa. Tapi nek ngaji gawe bekal akhirat niku nggih sing sifate rutin. Talaki ngeten iki ana gurune, ana kitabe, terus duwe sanad sambung sehingga murid niki jangan duwe pemahaman sing beda. Guruku biyen gak ngono. Kiaiku biyen gak ngono, gurune kiaiku ya gak ngono, gurune kiaiku ya gak ngono. Niku terkontrol, Pak. Niku pentingnya sanad niku ten mriku terkontrol. Sebab kadang nalare wong niku gak padha, akale wong niku gak padha. Ketika belajar, ketika membaca. Mulane ilmu otodidak niku nggih koyok-koyok pinter iku. Mek belajar teko buku tok wis pinter, niku koyok-koyok. Tapi aslinya bahaya. Jenengan turun berobat namanya ahli kesehatan yang tidak pernah kuliah kedokteran, hanya hanya membaca buku saja. Buku kedokteran dihatamno diwaca wis mulai no A sampai Z diwaca kabeh. Ahli tapi teko buku. Jenengan turun berobat ten wonten niku. Gak duwe sanad guru dokter, gak pernah kuliah di kedokteran. Nggih bahaya. Moro-moro operasi wonten mawon lho. Nggih. Itu untuk kepentingan jasmani dan kehidupan di dunia, kesembuhan jasmani dan untuk kemanfaatan dunia, apalagi untuk kepentingan rohani dan keselamatan kita sampai akhirat. Hati-hati menentukan pilihan kepada seorang guru. Nggih, salah milih guru niki padha karo ngeterno kita namane barang sing mboten beres. Angger dikira jenggoten, jubahan, surbanan. Nggih. Nah, niku ternyata dukun lah. Dan ini kan wong sakmene dukun-dukun niku nggih gawe jeneng Mbah, Gus, Kiai, Ustaz, dukun padahal niku. Jadi harus berhati-hati. Wa ghairi dzalika min maqasidil arifin lan liyane mengkono-mengkono keterangan zuhud, riyadatin nufus, tahdibil akhlak, taharatil qulub min maqasidil arifin, saking pira-pira perkara kang disejo sing dituju menjadi poin penting bagi orang-orang arif, orang-orang yang mengenal Allah. Niku teladan kita. Allahumma ftahna futuhal arifin, ya Allah bukakan hati kami sebagaimana Engkau membuka hati para orang-orang arif yang sudah mengenal Engkau, al-arif billah. Kenal sing dimaksud Gusti Allah iku sing ya apa, sing ndadekno Gusti Allah ridho niku sing ya napa. Nah niku wa altazimu lan netepi sapa ingsun Imam Nawawi fihi ing dalam kitab Riyadhus Shalihin mukhtasar iki an la adkura ing yen ta ora nyebut sapa ingsun aku tak istiqomah tak eling-eling ojo sampai nyebut illa hadisan sahihan kejaba ing hadis kang sahih minal wadihati bayane saking pira-pira hadis sahih sing jelas. Sebab hadis niku nggih khilaf macam-macam, Pak. Hadis niku secara garis besar ada dua, ada hadis ahad, ada hadis mutawatir. Hadis mutawatir niki hukumnya koyok Quran. Yang meriwayatkan dari Rasulullah itu banyak sahabat. Banyak sahabat ini meriwayatkan kepada murid-murid mereka tabi'in, banyak tabi'in yang meriwayatkan hadis itu. Tabi'in juga meriwayatkan kepada tabi'in muridnya banyak, lebih dari 4 nek cara ilmu usul napa ilmu mustalah hadis mana lebih dari 4, ke bawahnya lagi lebih dari 4 sampai kepada Imam Bukhari misalnya, sampai kepada Imam Muslim misalnya. Dan itu baru mutawatir. Sehingga orang banyak, sahabat yang banyak, tabiin yang banyak, tabiin yang banyak, dan muridnya yang banyak itu tidak mungkin bersepakat dusta, itu gak mungkin. Nek Kanjeng Nabi mesti bener. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tapi di bawahnya itu jangan-jangan beliau lupa, jangan-jangan beliau mulane niku diteliti teman kalian para ulama hadis ini. Ada yang hadis ahad niku kok nek mutawatir niku sifatnya qat'i.
Mengingkari hadis mutawatir sama dengan mengingkari ayat Al-Quran, sebab Al-Quran itu mutawatir. Tapi kalau hadis ahad itu sifatnya doni. Doni itu bisa benar, bisa tidak. Kemungkinan besar benar, doni. Sehingga orang yang mengingkari hadis doni ini boten murtad. Meskipun hadis sahih, asalkan itu ahad. Tapi nek wis hadis sahih mutawatir pisan, nah niku saged murtad. Hadis ahad nanti terbagi menjadi 3 setidaknya niku. Enten sahih, enten hasan, enten dhaif. Sahih ada 2, li dzatihi, ada li ghairihi. Hasan juga begitu. Dhaif lebih banyak lagi pembagiannya, ada 30 lebih. Enten mu'an'an, enten musalsal, enten muttarib. Ada munqati', ada mauquf, ada mursal dan seterusnya. Mulane rumit ngoten niku. Lah kita ya napa? Kita kalau membaca hadis patokane ngenten. 1 itu mengajarkan kebaikan atau mengajarkan keburukan. Nek mengajarkan keburukan masih muni sahih, sebab sahih itu kadang-kadang subjektif. Niki sing dimaksud Imam Nawawi minal wadihat itu yang semua gampangannya muttafaq. Sahihnya itu muttafaq. Tapi kalau sahih menurut si A, ulama hadis A, tapi menurut ulama hadis B itu cuma hasan, menurut ulama hadis C itu malah dhaif, menurut ulama hadis D itu malah maudhu. Ngonten niku nggih terjadi, Pak. Contohnya hadis terkait sholat tasbih. Hadis sholat tasbih itu Imam Nawawi mensahihkan. Tapi ulama yang lain boten sahih hasan. Ulama yang lain dhaif, ulama yang lain yang ekstrim ada yang sampai mengatakan maudhu palsu. Kok iso siji sahih, siji hasan, siji dhaif, siji palsu itu yo nopo gak ruwet awak dhewe maca niki. Nggih. Nah niku mulane pilihan itu banyak. Kita hanya mengambil niki bertentangan dengan pokok-pokok keislaman atau boten. Nek boten bertentangan misalnya hadisnya nerangno maca Quran, fadilahe maca Quran, atau hadisnya itu menjelaskan tentang sedekah. Sedekah maca Quran ini gak perlu dalil. Masih jenengan gak perlu dalil untuk masuk maca Quran itu butuh dalil. Masuk sedekah itu butuh dalil. Masih gak ada dalil hadis niku pasti menjadi kebaikan. Sehingga nek jenengan maca himbauan sedekah terus doni sore ono hadis ini dhaif. Jangan kemudian dhaif nek ngono gak usah sedekah. Ya tambah keliru dah, Pak. Sing dhaif itu kan periwayatannya, amalannya bukan dhaif. Jadi sing dibahas dhaif niku jalur yang dilalui lafaz hadis itu. Lafaz hadisnya itu kan teko imam hadis kepada gurunya, kepada gurunya, kepada gurunya. Niki jalurnya niku lemah. Bukan berarti terus niku tidak baik. Mulane pakem niku kudu dipegang. Lah nek cerita sedekah gak usah dawuhe Kanjeng Nabi. Ibuku sing pesen nak nek duwe sing seneng sedekah. Wis gak usah tek pola Rasulullah. Pola ibu ngoten mawon wis cukup nek urusan apik niku nggih. Jadi jenengan gak usah mamang gara-gara lho iki jarene hadise dhaif ya. Lah wong niki cerita sedekah, ceritanya kasih sayang, cerita napa? Silaturahim misale gitu. Tapi Imam Nawawi tetap konsisten karena ini menyangkut pertanggungjawaban keilmiahan dari sebuah ilmu. Tak pilih nang sing hadis sahih tok. Mudhofan hale disandarake apa isi kitab niki hadis-hadise ilal kutubis sahihati marang pira-pira kitab hadis kang sahih al masyhurati kang wis terkenal wa usaddiro lan yen to ngetokno sapa ingsun mencantumkan al abwaba ing pira-pira bab minal Qur'anil aziz saking al Qur'anil aziz bi ayatin karimatin kelawan ayat kang mulya. Kula tutup niki sak kalimat iki. Wa wasihalan jelasno sapa ingsun ma ing barang yahtaju kang butuh
sapa wong ila doktin maring pelanggaran definisi au syarhin utawa penjelasan maknan ing dalam makna nggih khofiyin kang samar binafa isa kelawan piro-piro penjelasan kang bagus minat tambihati bayani saking pepeling-pepeling peringatan-peringatan akan aku cantumkan juga ayat-ayat Al-Qur'an kemudian penjelasan-penjelasan seperlunya nggih wa idza qultu fi akhir hadis dan iki terakhir nalikane wis ngucap sapa ingsun ing dalem akhire hadis tak kei keterangan muttafaqun alaih hadis iki disepakati fa maknahu mongko utawi maknane hadis iku rawahul Bukhari wa Muslim. Dadi hadis niku nek gurine ana muttafaqun alaih muttafaq alaih berarti hadis itu di samping diriwayatkan Bukhari hadis itu juga diriwayatkan Muslim. Jadi muttafaq niku maksudnya Bukhari Muslim sepakat karo hadis niki. Muttafaq niku nanten. Sampun. Wa arju wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairul khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli yawmin minal ahwali muqtafini ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij al muslimin. Sama-sama kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.